Morjes aula. Es vondoag April de 16. Buten sea scheena Dach. Ea noch windich, oba bennen es de Welt uk scheen. Jo, Maun, ekj hab lang nich väl waut von Äten jemoakt. Hab et met aundre Dinja uk noch een bät drock jehaut. Un jo, Maun, veleicht daut wie näakjste Wäakj wada fa vollem Schwung komen, ekj weet daut noch nich. Oba jo, Maun, ekj well dankboa sennen, daut Gott mie zemorjes noch wada haft oppjewakjt, mie noch wada een Dach jeschonken haft. Un dise Wäakj es de Oostawäakj. Wie doonen Oostren fieren, Friedach, Stelle Friedach, un dan Sindach es Oostren. Un waut meent daut fa ons? Daut meent soo väl, Jesus, dee es ons soo goot. Hee wia wellens aum Kjriez to stoawen, sien Bloot to vejeeten fa die, uk fa mie, fa aule Menschen. Krakjt daut wäa daut es, nich bloos Mennoniten, aule Menschen. Wäa daut aunnämen deit, dee Entscheidunk waut wie selfst moaken. Jesus sajcht, de Schult es betolt, krakjt daut waut wie jedonen haben. Wan ons daut leet es, wie wellens sennen ons Läwen to endren, dan jeft hee ons daut eewje Läwen. Hee es jestorwen fa ons un Oostren es hee oppjestonen. Doaderch kjenn wie noch mol uk fa emma läwen. Un dee Entscheidunk mott wie moaken, soo aus ekj säd. Un jo, Maun, ekj hop, jie haben scheene Oostren un wie denkjen doaraun, waut daut meent. Un vondoag docht ekj soo, ekj wudd nich väl waut fa Äten noch moaken, oba ekj docht, ekj wudd Tortillas backen. Ekj haud aul een Batch jebackt. Daut es nich Mäl Tortillas un nich Korn Tortillas, daut es beides toopjerieet. Un dan noch een bät Kjees doamank. Un ekj haud dee mol ea jemoakt, oba een kjlien bät aundasch. Soo, ekj hop, jie jlikjen daut. Ekj well wiesen, woo ekj dee moak. Daut es sea eefach un schmakjen sea scheen. Dankscheen. Okay, well ekj mol wiesen, waut wie hia brucken. Hia hab wie een Kuffel wittet Mäl, 1 cup of white flour, een Kuffel jäla Maseca cornmeal, 1 cup of yellow cornmeal. Hia hab wie een Teeläpel Backpulva, 1 teaspoon baking powder. Hia hab wie een haulwen Teeläpel Solt, half a teaspoon salt. Un hia hab wie waut see nanen Tallow, soon Rintsfat, waut ekj latst haud utjekoakt. 2 Ätläpel. Un wan jie daut nich haben, bruck jie Schwienschmolt ooda aundret Fat. 2 tablespoons lard. This lard is what I rendered from beef some time ago. I made a video. Un hia hab wie woam Wota, soo väl aus doa fält. Warm water as needed. Un hia hab wie een Kuffel bunta Kjees. 1 cup of shredded cheese. Nu woa wie daut aunrieren. Okay, hia hab ekj daut krakjt oppjeschräwen, woo jie de Tortillas moaken kjennen. Here's a list of all the ingredients for the tortillas. Okay, doa woa wie mol aunfangen, Deech auntorieren. Daut Mäl doa aula mank, daut Solt un Backpulva, Kjees. Dan woa wie daut een bät derchrieren. Un dan waut wie dan woaren doonen, es dan woa wie daut Schmolt doamank. Dit es je dan daut Rintsfat, waut wie latst jemoakt hauden. Daut haud ekj junt jewäsen, wan jie daut nich haben, dan bruck jie Schwienschmolt. Un nu, wan wie dit es haben, daut doamank, dan woa wie daut jescheit derchrieren, waut daut ieescht soo sitt aus Gravel. Daut jescheit derchrieren. Un dan kjenn wie aunfangen, doa Wota mank. Un dan emma een bät Wota opp eemol, nich too väl. Always add a little water at a time. Un dan kjnäden un rieren un kjnäden, bat jie een sea feinen Deech haben. Un dan, wan dee eemol haben fein enjerieet, dan woa wie dän een Stekj 5 Stunden, 5 Minuten ooda 7 Minuten ooda soo, een bät fein kjnäden, daut et een feina Deech jeft. Un daut schut, soo aus ekj säd, emma een bät Wota bie. Nich too väl opp eemol, dan kjrie wie daut too dens. Leewa too weinich aus too väl. Un dan hia näm jie dän Deech un dan klakst jie dän noch een poa Mol soo aus dit doa nenn. Un eent to seenen, daut halpt. Schot veleicht uk nuscht. Oba wie haben, nu hab wie dän Deech soo fein reed, nu woa wie Tortillas moaken. Na, sitt mol, nu hab wie dän Deech reed. Fein weekj un sea scheen. Nu jeit et loos met Tortillas moaken. Un weet jie, dit es soon Deech, dän kjenn wie met de Tortillas Press moaken. Dee jeit schmock uttorollen, oba daut jeit uk sea schmock met de Tortillas Press, wan jie soone haben, bruck jie dee, wan nich, dan kjenn jie dee, ekj woa daut lota noch wiesen, dan kjenn jie daut utrollen. Oba hia moak jie dan ieescht een kjlienet Bolkje doa, woo groot jie de Tortillas wellen. Wie woaren dit mol een bät nate Tortillas moaken. Krakjt soo daut, doa kjikjt mol. Un daut lat soo schmock loos aun daut Plastik, daut doa woll daut Schmolt mank. Un dan hia hab wie dän Owen aul heet, kjenn jie seenen, met Holt, doa wie hauden vondoag. Un nu woa ekj junt wiesen, dee Press, dee haft mien Brooda jemoakt, oba dit es een aundre. Wan jie soone Stit haben, daut schauft je uk. Bruck jie dee. Un krakjt soo aus ekj säd, soo groot aus jie wellen. Kjlienet Bolkje runtrollen, doa nenn, tweschen twee Bieta Plastik, daut et nich aunbacken deit. Use plastic so it doesn't stick. Doa, krakjt soo steit. Oh, dit es mau een bät kjliena, oba daut es jo eendoont. Wie kjennen soone moaken aus wie wellen, soo groot un kjlien aus wie wellen. Na, wull ekj dee noch jrata moaken, oba jo, woa ekj doch loten. Okay, nu woa ekj junt noch eemol wiesen. Dise Tortillas Press, dee rieekjt nich schentlich väl. Dee haft mien Brooda jemoakt. Daut es een bät heavy duty. Eena kaun soone nich ieescht vekjeepen. Bie Sunny D haben see dee en Winkler, Manitoba, oba dee, ekj jleich dise, dee es bäta, dee es, mien Brooda haft dee jemoakt un dee es noch stabil jemoakt. Doa, daut Bolkje, daut es doa wada nenn. Un dan eemol soo steit, voilà! Doa, dan hab jie de Tortillas reed. Huh, daut jeit een bät scheen. Doa, nu hab jie daut jeseenen, woo daut mott. Nu vesto jie daut aula. Trigj opp dän Owen opp un dan woa wie dee aula fein backen. Un weet jie, tweschenaun hab wie noch mol wada Jast. Dit es daut ieeschte Mol, waut ekj dit Joa jeseenen hab, disen Winta. Doa. Ekj haud een bät Korn hia jestreit un dee kjeemen hia uk een bät to Meddach. Dee sitt soo schmock, ekj docht, ekj wudd dan tweschenaun een bät een Bilt nämen doavon. Dit sent wille Turkeys, wild turkeys. Un hia kjenn jie seenen, hia doo wie dee backen. Un dan eene feine Plancha, daut woat heet jemoakt met Holt. Schauft bloos wundascheen. Un doa sent uk soone Menschen, dee haben nich eene Tortillas Press. If you don't have a tortilla press, you can always roll them out with a rolling pin. Doa, kjikj mol. Moak wie een Bolkje, es een bät jespält, oba weet jie waut. Un hia bruck jie kjeen Mäl bie. Daut rolt sikj ea noch leicht ut un daut rakjt nich emma soo toop aus Mäl-Tortillas. Daut schauft sea fein. Dee woaren veleicht nich 100 Prozent runt sennen, oba ekj well lota wiesen, woo dee kjennen nohäa, wan dee jebackt sent, schmock runt moaken, ooda soo aus jie daut jleichen. Dee schmakjen doawäajen nich schlajchta ooda bäta, wan dee schmock runt moakt, soo. Doa. Dän hab wie dan nu utjerolt. Nu flaum wie dän met dän Owen opp. Doa, ekj well junt noch eemol wiesen, daut schauft oba soo fein, dee backen. Sea scheen. Un weet jie waut, wan wie dee jebackt haben, dan doo wie dee unja een Haundduak unja. Put them underneath a towel to keep them moist. Jie kjennen daut noch eemol seenen. Oh, oba daut jeit vondoag scheen Tortillas backen. Doa, kjikj mol, nu hab wie dee aula jebackt, nu sent wie foadich. Oppflieen un schaublen heet moaken ooda Fleesch broden. Un weet jie, dan sent noch emma soone Mank, dee sent een bät bekjemmat, daut soo schmock sitt fa daut Uag. Waut wie dan doonen, es dan hab wie Dakjsel doa, woo wie daut jleichen. Kjikj mol. Dee schmakjt nu späta, oba weet jie waut dan, dan sitt et schmock. Un jie derwen nich, oba dit woa wie nich wajchschmieten. Daut kjenn wie broden dan nohäa fa onse Tacos opp. Kjikj mol. Nu hab wie een bät soone Lentelje. Waut jleew jie doavon? Ho, ho, dan woa jie bie waut moak jie fa straume Tortillas. Daut derw jie dan nich sajen, woo dee soo staut kjrieen. Kjikj mol. Een bät schoapet Massa. Ho, ho, ho. Na. Soo. Un dan jeft daut Lentelje Tacos, dan mott daut Mul scheef opmoaken, daut dee doa äten kaun, oba daut lijcht waut doa aula schaufen. Krakjt soo staut. Waut? Dee derwen nich. Un dit schmiet wie doa nich wajch, dise Schnipsels. Soo, kjikj mol. Huhu. Oba woo haft hee soo straum jekjräajen? Well, daut es een Jeheemnis. Daut kjenn jie selfst utfinjen. Soo, kjikj mol. Daut jeit noch een bät scheen met Äten spälen. Ieescht mol sull jie nich met Deech spälen, oba nu sent wie selfst krakjt nich haben. Soo. Wow. Soo, krakjt soo staut. Huhu. Huhu, hab wie hia twee un een haulf Dutz feine Tortillitas. Nu fält bloos noch daut Fleesch opp de Schaublen un dan kjenn wie äten. Kjenn wie dee affrieren. Dan, woo väl wie opp eene Moltiet brucken, hab wie dee emma reed. Ekj hop, junt haft daut interessieet met de Tortillas. Ekj hab vondoag nich Tiet om daut brucken met eene Moltiet un daut fa junt schmakjen. Oba ekj well sajen, de Tortillas schmakjen sea scheen. Met Quesadillas moaken, met Schaublen, irjentwaut to äten. Schmakjen sea scheen, soogoa uk huevos rancheros. Wua emma jie Tortillas brucken, prooft dee. Un emma han, hia woa ekj dan nu aufschluten. Un ekj woa junt noch hia een Leet biestalen. Ekj jleew daut es sea paussent fa dise Oostren. Daut es een huachdietschet Leet. De Wieed sent doabie, jie kjennen daut läsen, soo aus dee daut sinjen. Un mucht Gott junt säajnen un wie wellen dankboa sennen fa waut Jesus fa ons jedonen haft. Dankscheen un hia von Strucklaunt, Buena Vista. Zu tief der Abgrund, der uns einst trennte, zu hoch der Gipfel, der vor mir lag. Voller Verzweiflung sah ich zum Himmel, sprach deinen Namen in die Nacht. Und in das Dunkel kam deine Güte, zerriss die Schatten tief in mir. Die Nacht bezwungen, der Sieg errungen, Jesus, meine Hoffnung lebt. So unvorstellbar ist deine Gnade, so unbegreiflich ist deine Gunst. Der Herr der Zeiten verließ den Himmel, nahm auf sich meine Scham und Schuld. Das Kreuz bezeugt es, mir ist vergeben. Der König selbst nennt mich sein Kind. Er ist mein Retter und ich gehöre ihm. Jesus, meine Hoffnung lebt. Halleluja, preis den, der mir Freiheit gab. Halleluja, er besiegte Tod und Grab. Alle Ketten sind gesprengt von dem Gott, der Rettung bringt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Dann kam der Morgen, so wie verheißen. Dein toter Körper ist neu erwacht. Mit lauter Stimme hast du verkündet, kein Grab hat nun Anspruch mehr auf mich. Dann kam der Morgen, so wie verheißen, dein toter Körper